Bismillahirrahmanirrahim. Cainya ada banyu panginum bismillah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dua kali dah babismillah kada datang jua balum banyu. Sambutakan, sambutakan. Alhamdulillah. Syukur kembali kita ucapkan kehadirat Allah. Kita buka satu sejarah yang bernapaskan agama Islam, es krim, ya. Anak. Petik dalam kisah yang baik, buang yang buruk sejauh mungkin. Jadikanlah kisah ini siraman rohani bagi kita, menjadikan contoh teladan dalam hidup. Riwayat di tanah Arab terangkat di perbatasan kota Kairo, tercerita orang kaya terdiri tiga orang. Dua orang ayah dan ibu punya anak laki-laki yang bernama Muhammad Al-Husin. Kita jadiakan contoh di Karang. Kalau orang sugih tu paya dasar kada mau banyak anak, liati ha di sini. Paling banyak dua, tidak saikung ja anak. Karena urang sugih itu urang kebanyakan sibuk di luar. Jadi urusan baulah anak ni nomor 16. Tapi liati sabaliknya nang susah, balurut anak kaya batu daging. Ai nang susah tu napa diulah malam? Kada pacang satur dagangan. Kada ada pacang baitung duit bila cop ka kalambu. Nah. Sagantang fitrah satahun batambah. Iya bahari di Barabai itu ja 2 tahun kawin anam anak. Allah, anak tiri lima. Mbah, nang tuha kada paham. Kalau kita melihat riwayat kekayaan keluarga Husin, hampir-hampir kada percaya. Rumah 12 tingkat. Duit ni mai kada miliar lagi, juta alam. Ah, di mana badiam bungulnya? Amas ni kada gram lagi, ton. Allah pagun menyambat jua. Ratusan kamar dalam rumah, langkap dengan keadaan. Sabuting kamar langkapi sabuting WC, sabuting kamar sabuting WC, sabuting kamar sabuting WC, sabuting kamar sabuting WC, sabuting kamar sabuting WC, sabuting kamar. Malingkit kasitnya. Pakaian ni maandak kada tahambur lagi bila samacam salamari, cam salamari, samacam salamari. Misalnya kutang, batulisan di lamari, kutang. Salamarian kutang. Cao, cao. Basambung tulisannya pulang di bawah, wat, wat. Salamarian cawat. Mun saurang pakaian sabaskum sarumahan takumpul. Sumbuh handak mamantat, haru cari barataan. Asing cium lapas. Nah, nini ikam bungul ai. Nah, pinandu ja bau di urang. Urang sugih. Pamandian ni urang pai kada babanyu di rumah, cuma bila handak mandi picik, handak nang panas, awak dingin, handak mandi nang panas, picik nang panas, kaluar bacampur barapi. Utuh mun paricaya betul hungang. Tambahan, bila awak panas handak nang dingin, picik nang dingin bacampur is kaluaran. Hanya urang sugih banyu. Jadi alat-alat mandi ni pain di urang kada lagi nukar di kios, di toko, masan langsung ka gudang. Jadi sabun mandi ni kakaya tabala. Jadi bila manggusuk burit ni kada sabun diangkat, tunggang sabunnya. Nah. Jadi sambil mandi, kawa jua sambil baruku. Hanya urang sugih. Bila pajah sabilah, likit sabilah. Napa rokok ni basah? Wah, bakas tukang lilang baliuran nenek. Hanya orang sugih. Pamakan ni mai urang kada kaya kita. Bila nasi ni ampat 15 macam sakali makan jenis nasi haja. Mulai nasi putih, nasi kuning, nasi habang. Ya nah, nasi habang tu ya napa kuah lumbuk. Ada ngerti nang tuha. Nasi hijau, nah tu lontong. Nasi samin, nah tu batungkih manuk. Laksa, lontong, puracat, puracit, puracut. Puracut tu nang kaya apa gin kada tahu jua. Iwak ni urang sugih makan kada usah macam, mulai iwak laut sampai iwak gunung. Ah, iwak gunung tu ya nang pilanduk, kijang, payau, tanggiling, biawak. Nah, masuk iwak gunung gitu tuh. Makanya makan kanakan jua ini padakannya iwak gunung. Oke. Iya, ha. 50 tahun sudah umur Husin belum punya istri. Hanya orang sugih. Urang sugih tu mai dasar lambat babini. Karena urang handak kuliah ke mancanagara, handak menjadi pengusaha yang sukses. Jadi urusan babini ni kaina. Sebabnya urang bibinian mudah haja, bibinian dalam dumpit andaknya. Urang misalnya handak nang putih, tulak ke Cina. Dalam dumpit bibinian. Handak nang hirang ke Afrika. Handak nang habang rambut ke Amerika. Handak nang lamak-lamak ke Gunung Rambutan. Nah, suah sako. Ujar jua, 50 tahun umur Husin, kalau melihat keadaan tubuhnya laksana umur belasan tahun. Inya urang sugih tu lambat dingai tuha. Karena urang kada bakarja berat, jadi tanaga awet muda. Umur bulih tuha, tanaga tetap belia. Mun saurang umur 30 tahun bungkuk dah. Dimapa takuras tanaga mati-matian. Timbangan awak 40 kilo, nang diangkat hari-hari 6 ton. Kada lakas lalucut. Barasih awak Husin. Barasih ai urang jarang kana cahaya matahari. Mun saurang maharit banih di tugal kada bawa bajuan. Lincai di panas-panas pulang no. Kayanya tang hari datang bini matari nasi sawatnya di higa tunggul no pulang. Bajamu kada, kada manggasing lah burit. Jadi kalau urang sugih tu umur bulih tuha, tenaga tetap belia. Kita jadikan contoh para artis Jakarta. Evie Tamala. Tuha dah tu, tu wariknya tu. Inggih. Tu tatap urang susuna mahintalu. Amun kita bibinian umur 50 tahun tu mahintalu ai jua, cuma hintalu badadar. Bawa mandi ke banyu landas, larutan susu. Masuk laki ka kalambu, tadudi, tajamak, lunyau. Ai, jangan laki bahira pulang saku anak. Babulik ambilakan sintar bila dihindau, baamparan susu bini. Batuhuk laki nyimpunakan. Ada disimpunakan tak kawa barapa. Han, jadi kalau urang sugih tu umur bulih tuha, tanaga tetap belia. Kenapa? Karena urang pamakan bergizi, sedikit nang dikunyah cukup vitaminnya. Urang misalnya makan nasi, dudua suap nasinya, cuma urang iwaknya sabalah hadangan. Kada bahinul lah burit. Mun saurang lajang saikung baanam mangulilingi. Kucing jelapah nunggui tulang. Kaya apa handak lamak awak. Urang misalnya bubuahan, dudua bigi haja tapi urang anggur lawan apal. Mun saurang dua jintingan, tandui lawan binjai. Ada ujung bairaan wara lah. Kita angkat sejarah. Sejak pagi hari, Husin sedang duduk santai. Nah, takipai Majlis Husin. Nah, hilang Majlis Husin. Gugur ka tanah kah? Nah, paksa cariakan. Mancis urang sugih gugur. Di saat Husin duduk, ulun nginum. Ma halusnya gelasnya. Oma, halusnya susu karang. Asik. Maulah buai biar kada manis susu ni asal kantal. Inggih, munnya kantal biar kada dinginum ha, dikacak-kacak gin nyaman. Di saat Husin sedang duduk, urang sugih baisukan napa ada digawi urang. Duduk makan nginum bakantut baira. Duduk makan nginum bakantut baira. Duduk makan nginum bakantut baruku. Inya urang sugih. Baruku. Inya urang sugih. Di saat Husin duduk, datanglah seorang pengantar undangan. "Assalamualaikum, Tuan Husin." "Waalaikumsalam." "Nih undangan." "Makasih." Husin cabut undangan, dia baca. Panjang tulisannya. Dibaca Husin dengan kata-kata, "Tuan Husin, kami undang dalam perkawinan. Diharap hadir dua laki istri." Nah, di situlah Husin menjadi kecewa. Sedangkan Husin kada babini, diundang dua laki istri. Dalam hati Husin, "Jaka diundang aku tu masalah maisi amplop 2 miliar sanggup maisi. Tapi kalau diundang untuk mambawa bini, siapa nang dibawa? Kada tulak supan, tulak siapa dibawa?" Jadilah pikiran Husin duduk dalam keadaan termenung. Tangan kanan ka dagu, tangan kiri ruku ka muntung. Cagat mata ka atas, habuk tarapal. Jam 8 datang pengantar buah-buahan. Hanya urang Arab tu makan bubuahan pa, apal, anggur, lingking. Mun kita ni bila bubuahan, sawo mantah, salak anum, buah rumbia. Imbah mamakan tu saminggu tahan kada bahira. Bila bahira di banyu malapau gugur. Tinggalam mangajur kaya batu paasahan. Tu baundur lundu nang mahantam. Dia handak sihat awak. Siang datang lagi makanan nasi, kada makan pulang. Suri makanan ringan, kada makan pulang. Saharian Husin makan kada, nginum kada, bakantut haja. Isuk hari begitu lagi. Saharian penuh makan kada, nginum kada, baruku haja. sedia payung sebelum hujan. Nih sudah diundang urang dua laki bini, hanbok. Pajurang, babini, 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 babini. Hanbok. Hangol. Pajurang, babini, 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 babini. Babini. Hanbok. Pajurang. Babini. Sampat lama lagi ulun besok jam 9 harus hadir ke undangan babini. Kan manyuruh isuk kawin nah bungulai. Dahulu. Pajurang. Babini, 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 bini. Hanbok. Imbah pang ma kayapa ulun? Kita lihat saking sayangnya urang tuha lawan anak. Ayo anak ai, kena abah lawan mama baatur. Kaina mama mancariakan. Manyiwa kah kita bibinian? Mainjam kah? Ayu ha, tarima tabawa aja ikam, isuk kada usah kada makan nintu ha pikiran. Demi anak. Hakun ja kuitan tu kujuk-kujukan. Tapi liati amun si anak disuruh. Anu pang nak, abah nak ai nah sakit kapala nah, tukarakan nak ai lah, abah budrik lah. Muyak, abah ni budrik tarus. Nah justru nih ja makan nah. Kuitan nang diumpaninya justru. Jauh manusia tu lawan surga tu. Turun umanya, kiau bapanya. Banyu Husen! Kamana pulang turun si bungul ti? Banyu Husen! Nah, badum pulang saku. Banyu Husen! Ka sawit kah umpat jua. Banyu Husen! Nah, turun si bungul. Banyu Husen! Sakalinya Banyu Husennya maungut baruku. Nah, di sini kah? Napa garang? Anak kita 2 hari dah kada makan. Astagfirullahalazim. Mun garing bawa ke rumah sakit, ka Pukimas kah hulu? Puskesmas. Handak bawa bibinian bapanya ai ka undangan kadada babini tu gara-garanya tu. Ai, kita cariakan. Adalah ja nang bini ikam ingatan bibini, barang ai anak kawan kah, keluarga siapa kah? Ada pang umanya ai munnya rasuk. Anak kawanku bahari, anak arwah Karbawiyah tuh. Paraya ja nang bini tuh hira-hirang. Anak nang putih ja nang bini ada, anak Sapiah. Tuh kurus ja nang laki. Ai. Ja nang laki mun handak nang lamak cuma halus hayamnya. Paraya ja nang bini rancak kana balawa nintu. Nah, jar nang laki ku ingatan saikung lagi, bilanya rasuk kada tasarah. Ruhayatul Jannah. Siapa? Ruhayatul Jannah. Nah, RCT oke. Aku tahu umanya lawan Jannah tu bapanya ai. Urangnya no bagagawian ni harat. Kabisaan saraba kawa. Mangaji harat, naik niur kawa. Saraba bisa. Kita carii, jar nang laki. Jar nang bini, jangan sembarang tulak pacang mainjam anak urang, kita tujukan kakayaan kita dahulu. Mun pacang kita inda barurutan, kada urang bungul mainjami. Sakali nang laki badandan ka kamar, puruk kupiah tiga lapis. Bila malihat nang bini, umai jar nang bini kaya urang gila ha. Ambil jam tangan, puruk sasubalahan tangan, mulai di buku tangan sampai ka katiak. Barinting jam tangan. Wayo jar nang bini kaya Angling Dharma ha. Jas ampat lapis, andak pin delapan di kantung. Banyaknya jar nang bini basangupin, lalu tatamu urang barumus, jar nang laki. Handak tangkap urang, nang laki ni jua. Turun ka tanah, dua lapis sapatu. Kaos salapisnya. Oh, maka kana kada paham. Sakali nang bini jua badandan 2 sinti pupur. Puruk galang nang 25 kilo. Sakali kaluar di kamar piri bajalan. Aur nyandang galang aja. Nunjukan urang sugih. Saikung saurang kah jar nang bini kuda, dua saurang jar nang laki. Kayapa jar nang bini manunggang, kita rinting jar nang laki. Urang sugih. Turunan laki bini mancari di mana rumah keluarga Ruhayatul Jannah. Rupanya di tengah-tengah jalan sedang berpapasan wanita yang sedang menyiram bunga-bungaan. Lumbus salangnya. Urangnya pakaian serba pas. Ya kita serba handap. Bagus ai urang pakai pakaian serba handap awak putih. Ni handak jua serba handap awak hirang. Kuringan ha pulang. Pupur pipa nomor 4. Wah, bapanas habang muha kaya tungkul. Turabah padang pisang tungkul siapakah gugur jurang. Kita bapakaian ni, Bu ai, boleh-boleh aja, cuma sesuaiakan lawan keadaan. Ini orangnya pakaian serba pas, baik, awak putih, rok handap, singlet handap, dada singlet tulangan panjang. Mbah kada paham jua. Rambut handap, gulu handap. Mun panjang angsa ndere. Gigi handap. Mun panjang ya nang bataring. Panyausin, hah? Itu tuh. Kaluku kada batamuan lawan Janah. Tutu ya kulihat harat pada Janah seandainya inya mau. Mana itu? Turun nih, Janah lagi. Turun nang bini datangi paraki, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Halus suara. Han, sesuai lawan orangnya cantik. Pak kita dasar kaitu namana orangnya bungas, barasih suara lu bungas ha jua. Ni namana kurus awak bungas suara bunyi ni pilit. "Assalamualaikum," jurang malam. Apa kabar? Umpat batakun ja manyausin. Di lingkungan sini, di mana yo rumah kaluarga Ruhayatul Jannah? Astagfirullahalazim, pian ni salah sambung kali. Maksudnya, yang di lingkungan ni nang bangaran Ruhayatul Jannah ni cuma ulun. Ya Allah, ikam kada bangaran Jannah. Inggih, ya Allah Jannah, ganalnya burit. Kakakalahan tatakuni urangnya lu manapak ka burit tu. Ya Allah, ganalnya burit. Napa ti pian ti habar tih? Anu banar ai. Mama ikam Jannah adalah? Ada. Abah pang? Masuk kah pian? Masukan mamanya bapanya Husin, Jannah masuk jalan belakang. Baistinja Jannah baudu masuk ka kamar, Quran diambil. Cari pang kira-kira di Karang Dayu ni adalah bibinian nang bujang tu bila masuk kamar Quran diambil. Adalah. Jarang ada semacam itu. Nu kami ja kadada. Inggih. Nu kami tu bilanya nang bujangan bila jok masuk ka kamar. Di mana sayang? Inggih, ulun sudah di Sangayam nah. Inggih, jar Alan. Kadada harapan masuk ka kamar Quran dibaca, HP itu pang diambil. Takuni li mamanya Jannah, pian mulai di mana? Parak haja di batas kuta. Habar pian napa? Anu banar ai. Ceritanya panjang. Kisahkan. Cerita mamanya Husin dari awal sampai akhir tentang Husin. Oh iya ya. Berarti ai handak maambil bini anakku Janah tuh. Kada. Cuma kami kawalah mainjam untuk mendatangi undangan besok. Jam 9 selesai. Dan kami kada sembarang injam jua pang, ada haja imbalannya. Bapaknya, anuakan duit 2 miliar. Inya urang sugih, andaki duit 2 miliar. Siapa nang kada tagiur lawan harta? Bapaknya ni malihat 2 miliar, hakuni jar bapaknya. Kena bini ikam ni sahakuni, munnya kada hakun, ikam kada tulak bungul. Cobaakan jar laki kada hakun kada nah. 2 miliar. Ayo. Manpa urang sugih tu politik harat pai. Dibayangi urang lawan duit tu pang. Makanya wayah ini ulun lihat bila sudah Avanza ka halaman, oh mau mau malawan anak. Ayo nak, ayo nak, ayo nak. Tagulung-gulung bahutang gabin. Pajang Avanza minantu. Kayanya bagagasakan nikahakan saminggu. Saminggu imbah nikah lu baujik kada datang. Kada tahu rintalan bungul ai. Datangi Janah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kada sawat pagat suara umanya ada disahut Janah. Hanya anak nang baiman kaitu lun kuitan. Ni kuitan rabit muntung bahiau kada hiraninya SMS tarus. Yang. Noh, SMS. Pian kai bila kada datang hari ini kuputusi itu pang. Pian ni muar ulun banar. Dustai ulun tarus. Nah, takirim hudah. Nak, bulik! Pian kala hari ini ingatakan ulun datang itu pang lah. Kena kai isiakan dulu pulsa ulun. Nah, takirim hudah. Nak, kadanya mahirani SMS tarus tu. Pian kalah kena jar urang lah ulun lah, kena jar urang lah. Buyak! Saling manyahuti. Han, kakanakan kami di Jakarta. Sambat di barapa handak tahu. Napa, Mak? Janah. Ini suatu nasib baik nak kaya kita. 2 miliar akan merubah nasib ikam nak ai. HP bibiri itu nak ai buang ha. Nukar HP kambing pulang. Ikam kada handak lagi silawar 505 tu salukut ha. Kena isuk nukar 500. Kayapa mak jajanan nang kusung-kusung tu? Ai kada bisa silawaran lagi cumanya. Kada ngerti maksud pian ni ma ai. Nah, duit 2 miliar. Isuk ikam iringi ka undangan satumat ha. Nasib baik tu nak ai ikam. Cuma jangan hakun dibawanya, tahan ginya ka Gunung Rambutan nah balalahan, bahujung linak waluh bulik. Bila imbah bulik, iyalah ma. Cuma ma ai padahakan ulun. Ulun kadada gintu baisian pakaian yang serba mewah, mahal dan bagus. Kaina ku madahakan ayo ha. Hakun kalo? Inggih jar ulun. Kaluar umanya, takuni li mamanya Husin, kayapa sual anak? RCT oke. Cuma ja umanya Janah, anakku tu kada kaya urang pakaian. Kada ada nang pacang dibawa ka undangan. Kayapa yu? Sore kami antari. Kamarian sakalinya maatar pakaian saraba tujuh. Kutang tujuh. Cau-cau tujuh. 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 Ruku tujuh. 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 Sandal ni tumitnya mulai dua jari sampai dua kilan. Sakali malam umanya mantis, aku jua umanya handak mancubai sana lah urang sugih ai nah. Sakali bajalan dua lingkang anam kali rabah. Dalapan lilintuhut Indiflow sudah. Jangan dipakai, jar umanya, gadahu kan umanya, mamati manusia, jar umanya. Saurang kada bisa makai nang tinggi. Pagi baisukan jam 8 terdengar langkah-langkah kuda berhenti di depan pintu, diintip oleh ibunya dari lubang. Binatang masukan ka talinga maintip di urang. Jana. Urangnya datang. Dilakasi bapakaian. Jana. Urangnya datang. Bapakaian dilakasi. Sajungging-jungging datang nang laki lu manyingkap ka tapih. Ai, ai, jar nang bini, niat lubangnya nih. Dah, jar nang laki, ka lubang sia haja, jar nang laki. Dibuka li Janah lawang. Karing engsir. Tersenyum Janah, terpukul perasaan Al Husin. Dap di hati. Tidak pernah kusangka gadis secantik ini tinggal di tempat begini. Timbul Husin mahayal. Ranai badiri. Andai kata Janah bisa jadi milikku, di malam pertama dia akan kubuat bahagia. Akan kubuka semua pakaiannya. Akan kucium pipinya. Kukecup bibirnya. Kuremas payudaranya. Akan kudekap tubuhnya. Kubuat dia begini. Mahayal si bungul ni belum papaan. Nah, jar Janah kada jadi saku ranai tu. Hanyar sadar Husin. Janah, oh ya? Ayo kita berangkat. Pilih Janah duduk di kuda di mana? Di muka apa di belakang? Ulun di muka ja, jar Janah. Melompat Janah ke pundak kuda, dipacu kuda oleh Husin dengan lamban, takut kalau Janah jatuh. Hus! Maulah kah, jar Janah, lagi laju? Mau. Hus! Haus langsung kuda. Habis kuda nginum. Sampai ka undangan, naik ke pelaminan, sujud kepada pengantin, semua penonton matanya terarah kepada Janah. Kayanya sujud ampluk ka tangan Janah. Janah ni jua sambut tarus. Sujud ampluk, sujud ampluk, sujud ampluk, 2 jam dah dua karung ampluk. Ampluk wara duitnya dada. Akhirnya Husin cemburu. Cemburu haja apa cara bahasa wayah ini, batukar nomor HP, bakanalan, bajanjian. Janah, simpan jua nomorku, Janah. 081351 091579. Simpan nah, tuh kena SMS kanu Ariel masuknya. Malihat kebanyakan pemuda semacam itu, Jana, ya Husin, kita pulang yuk, ayo. Bulik diantar Husin Janah dengan hormat, laksana mengambil kain dalam lipatan. Kaya itu bila bawa anak urang. Ni kadang-kadang bawa anak urang tangah jalan tinggal, kam baujik lah bulik. Bungulnya. Kada hormat. Sama mainjam sandal urang, eh nah sandal aku atar lah, kada tahu lagi pagat lah nak. Oh. Maatar sandal urang tukunakan. Kada tahu lagi pagat, padahal pagat badahulu dah. Kada hormat. Sudah diantar, berangkat Husin pulang sedang secepat mungkin memacu kuda, sampai ke rumah batimbai pulang menangis. Ala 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 Alisen. Handak tulak ka undangan bawa bibinian kaya itu, sudah datang kaya ini pulang, nangapa Sen? Manginumi kuda pulang sako nini. Nah, hirang pulang inuman kuda. Luku malaga nire nini. Batuhuk luput nuju lawang. Nangapa Sin, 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 Sin. Mati sako. Sin, Sin. Kada bagarak lagi. Sin. Mun mati baucap mati ginto. Mun mati bungul lah baucap lagi. Andaki ilui umanya tangan ka hidung ada haja baangin. Andaki ruku ka muntung maisap. Ya Allah, ikam Sin anakku bapahalanya bangat. Baucap pahang. Sampai sebesar ini kau kupelihara demi engkau, nak ai. Ingatkah sejarah mama mengandung sampai melahirkan, hingga membesarkan dengan cucuran keringat uraian air mata, dengan satu-satu cita-cita harapan ibu adalah kau di masa depan. Kaya ini Linak, ikam bapalanya Linak. Linak. Mandangar nang laki basuh jar nang laki. Umanya manangis, hanyar Husin bagarak. Ma, napa? Saat ini jua ulun datangakan lawan Ruhayatul Janah. Bila Janah sempat dimiliki urang lain, satu kemungkinan nyawa ulun harus jadi taruhannya. Umai nak, jangan! Ayo nak ai. Umanya babukah babulik, bapanya susun duit. Umai ya Allah, sakali manyusun duit bapanya kana pada salon. Andak ka balakang kuda tapi runuk kuda. Nyandang duit haja. Tulakan laki bini. Sampai pulang ke rumah Janah. Mangatuk rumah urang bari salam kada. Ada urang manyahuti, katuk tarus. Ai, jar Janah hayam haram kah turun. Laku jar umanya kucing ngarukut lawang. Udah dibuka lawang, ah, umanya Husin. Napa, Dik? HP kada tinggal? Kada. Napa? Datang ke sini untuk membuat keluargamu bahagia. Napa kisahnya? Yang ada di pundak kuda itu semua uang. Dengan catatan Janah nikahakan lawan Husin, harta itu semua untukmu. Nah, jar nang laki RCT, oke. Gana bini ikam ni sahakuni tarus. Mun inya kada hakun, ikam hakun demi urang. Hakun kah, nah, hakun kah? Mun inya tu kada, nah, ikam hakun lah. Coba kan, jar laki kada hakun kada nah. Kita umanya eh. Rumah nang ada ni kita salukut isuk. Balum jadi harta saurang nang nyalukut ka rumah dah. Andi makirang kisahnya duit nang kaya salun tu kita ulahakan nang batun, kita nang maulah nang ada sarang burungnya. Burung napa jar nang bini? Burung bubut jar nang laki. Kaina jar nang bini mun pacang rumah ganal gin aku tukarakan TV jua mun imbah nang 80 in tuh. Urang baulah ja kadada. Han, nya urang susah tu patinggi hayalan. Nang sakira kada talus lawang jar nang bini. Nyaman maling kada kawa maanu. Saurang buan naik jar nang laki kayapa jua. Alah jar nang bini, tukar TV-nya dulu hanyar rumahnya diulah. Sama bungulnya. Urang kam kada tahirani lagi di luar aur TV jadi runding. Muyak nang bini, pacolaan nang bini silawar nah, nah, nah panyajanah TV nah. Lah mangulih nang laki, ba jar nang laki kada bawarna jar laki. Bapak jar nang laki TV-nya hitam putih, banyak hirang pada putihnya. Sarik nang bini ni diwada, ayo haja nang bini indah harat tu mawada, kaina malam Jumahat handak ja manyatil jar nang bini. Kelahi laki bini. Akhirnya kaluaran di kamar. Kayapa tih jamanya Husin? Belum ja kami pandirakan, han bungulnya aur banding sugihnya aja. Datangi pulang. Jana. Kakayaan nang kaya di ambang mata. Kada ngerti mai maksud pian. Abah ka tambus nanam angka. Bungul jar nang bini. Kada nang kakada intu ani gawe. Nang kaya salon tu duit. Napa maksudnya? Dengan catatan nak ai ikam manikah dengan Husin, harta jadi milik kita. Anak, nang ngaran untung di ikam, nak ai, ni untung di ikam nak ai. Makanya kita berumah tangga tu pai kada untung di laki, bisa untung di bini. Oh misalnya bini kada untung, mau jua untung di laki. Oh laki bini misalnya kada untung, seperti Janah tu untung di anak. Oh misalnya anak pang kada untung jua, bungul tu sarumahan. Kada ngarti mai ulun. Duit nang ada nak ai catatannya ikam haja manikah, rumah ni kita salukut isuk. Maaf. Kalau ulun tu mai dibawa ka undangan ka mana kah ulun siap haja. Tapi kalau ulun dinikahkan ulun jangan. Jadi nak ikam kada handak balaki leh? Tuyat nak. Kawan ikam waktu di bangku SD nang di Banian tuh. Ampat dah urang anak. Tuh, nang di Karang tuh. Kawan di SMA dalapan dah cucu. Ikam jangankan bacucu baanak balaki haja kada. Napa lagi nang dipilih? Maafkan semua ini. Jadi nak ikam kada lah? Inggih ulun kada. Uma nak bapalanya. Ya Allah. Demi kau ibu nak ai membesarkan untuk harapan-harapan kami di masa tua. Ternyata semua ini kau tulak. Mengalir air mata ibunya. Sebelum air mata ibunya jatuh, dijambak lih Janah, dihapusnya. Kenapa? Janah takut kalau air mata ibunya jatuh karena ia telah menyakiti. Menurut dalam ajaran Islam. Tahu am ajaran Buddha dah tahu ulun. Menurut dalam Islam, barang siapa telah menyakiti hati ibu sampai mengeluarkan setitis air mata jatuh, di akhirat menjauhi surga perjalanan 500 tahun. Nauzubillahi min zalik. Mun kakanakan nu kami tu jangan satitik satampurung liatakannya. Kuitan bakuriak, udah jangan dijual, nak ah, hayam tu bahintalo. Tatap buhannya bukah. Nang panting pulsa baisi. Antu kakanakan nu kami di sini insya Allah sama. Napa pulang nak dihapus air mata mama? Ibu. Kalau ibu ingin kaya, hanya ingin menikahkan aku, silahkan nikahkan. Tapi ulun nikah bukan karena Husin, tapi karena ibu. Umanya kada mangarti. Kada anak kada handak. Dikira umanya manikah disuruh ti oke dah. Kaluar umanya RCT oke. Kabila handak nikah? Urang sugih baatur lakas haja, Pak. Karena urang sugih tu urang kada pacang nungkih kayu, urang kada mangawah baaruhan. Urang nukar nasinya. Iwak urang aruh kada pacang manyambali, surung nasi sapiring unjuk hadangan saikung. Hannya urang sugih nyamannya. Jadi lawatan bulik batarikan barataan. Basaruan urang pangumumannya pulang kada ka rumah-rumah, lain saurang basaruan uma nampilat disuruh. Assalamualaikum. Salam jar urang. Basaruan. Napa jar urang mahaul kah malam ni? Kada. Baca munakib? Kada jua. Napa jar urang? Pangantinan. Ai, jar urang, siapa nang pangantin di kampung kada tali batungkih kayu? Alah, anak arwah Japun ya. Nang mana tu? Uma Aluh Tarati pang. Nang kana balawaan dahulu ya. Sigar umanya aja nang mati. Alhamdulillah, jar urang, siapang ti mamusuhan? Tuh, urang Sangayam. Siapa tu lakiannya? Uma Utuh Tadung pang. Anak siapa yu? Uma anak arwah Sambur. Cucu li Sawa. Kah jar urang. Kabilang ti saruan ti salamatannya. Kaina laja datangiakan sarumahan. Bamula ari Minggu, makannya ari Ahad. An bungulnya basaruan jua. Handak babasa Indonesia, tabalik luputnya. Mun urang sugih tu basaruan habis magrib naik ka langgar, naik ke masjid, naik ke majelis, bikin pangumuman. Pengumuman, pengumuman. Seluruh warga, bersama ini kami umumkan. Di mana suara ini, suara saya dapat didengar, tolong sampaikan kepada yang tuli. Bahwasanya akan menikahkan anak saya Muhammad Al-Husin dengan perempuan Ruhayatul Jannah yang insya Allah akan kami laksanakan pada tanggal sekian, bulan sekian, hari sekian, malam terserah mau sekian. Sekian. Nah, mandangar pangumuman ni sakian ni haja didangar. Kada nangarakan saruannya. Imbah bang magrib lu hilangan ha urangnya. Bulikan. Ai, kamanaan ti jar kaum? Ada nang tadudi turun. Kamana jar kaum? Sakiannya. Nah, jar kaum salah paham bungulnya berataan. Kayanya warung lu tutupan ha. Bulik kaum dada bawarung lagi. Oh, jar kaum, napa ni kada buka warung? Kami sakian. Ada nah habis ruku lo mangatok ka kios. Oh, jar nukar ruku, kada kawa jar tang kios kami sakian. An salah paham bungul banar berataan. Terjadi perkawinan. 2 hari 2 malam duduk di pelaminan. Urang sugih. Hari yang ketiga, takisah sang kekasihnya Ruhayatul Jannah yang sudah lama diangan-angan untuk menikah, seorang pemuda miskin namanya Abdullah Teladan. Abdullah tu urangnya susah bangat di kampung tu, pai. Umanya mati, deh bapanya mampus. Bakaluarga kadada lagi, dangsanak kunyul berataan. Cuma Abdullah tu di kampung tu paling disayang urang berataan. Salama Abdullah ni kadada, kaum ja bingung, jar kaum mudahan jangan ada nang mati. Napa garang jar urang kaum? Mun mati jar ada nang kamatian jar kaum, Abdullah kadada siapa tukang mandii mayat. Ai jar urang kaum pang, mun aku jar kaum jangan mandii mayat, aku haja tapi mandi. Jadi Abdullah tu di kampung berbuat segala-galanya. Jumat jadi hatib, subuh jadi imam, kematian jadi imam kifayah, mamandii mayat. Kakanakan dididiknya baca Quran. Selama Abdullah menghilang, bingung masyarakat. Di saat Abdullah datang, takajut melihat penduduk sepi, ranai kampung. Imbah 2 hari 2 malam sudah keramaian, pai, timbul sunyi penduduk. Abdullah nah pupulingas. Bulikan kejap lah urang ini, kada tapi ada lagi. Sakalinya ada duduk nang tuha di muha lawang nang bakas kana flu Hongkong. Kapala gundul, kurus karing awak, kapalanya kaya butangan lagi daripada kakurusan. Mata kaya mata pipijit ha. Lubak bahu ni kawa japun maharam sakali dua daripada kurusnya awak. Lintuhut kawa diulah ubing kambang. Curing lintuhut. Bahira tahi kaya mi guring lagi. Napang luang burit kaya luang kalip. Kada mati urangnya balum. Basimpang Abdullah, "Assalamualaikum." "Malam." Abdullah nih, basalukut bakas hintalo, bakukus ka panggung. Jar Abdullah. "Ai, kabila Abdullah datang?" "Hanyar bangat." "Kamanaan," jar Abdullah, "urangnya ni, kada nda sunyi, kakanakan lagi barandak di muka. Basalukut wadah hintalo." "Anu Abdullah ai, nasib untung kaluarga kita ni." "Napa?" "Tuh kaluarga susah. Mbah, balaki bos batu bara." "Siapa garang?" "Janah talaki urang sugih." "Siapa sambat pang sakali lagi?" "Janah." Mandangar Abdullah ni Janah yang nikah, nah tangan manggitir. Nang kaya hayam dipupuh. Barandah. Blak taduduk, cap tangan ka ruku. Cup ka muntung. Kada siucapan lagi Abdullah. "Ai, mati saku. Abdullah, Abdullah." Dikiau sidin ne urang katakutan. "Eh, ni Abdullah rabah nih. Oi. Oi. Ni Abdullah rabah nih. Udah tahu lah, kada ada manginumi gaduk lah. Udah tahu jua, udah ada manjogi justru, dada," jar. "Udah tahu aku." Datangan masyarakat, "Ai, kanapa garang kai ti Abdullah rabah?" "Kaya ini kisahnya. Inya asal datang batakun. Jar Abdullah, napa ja panduduk sunyi? Jaku Janah balaki bos batu bara. Imbah tu mandangar iya nang rabah salajur. Nah, mati saku. Buka bawaan Abdullah." Ya Allah, sakanya dalam tas pakaian ni tacampur. Ada sandal tinggi tumit, ada kutang. Ai, napa Abdullah ini handak baubah kalamin saku bungulnya. Terselip sebuah kotak kecil, dipariksa sepasang cincin kawin. Tertulis di cincin antara Abdullah dengan Ruhayatul Jannah. Cucuk. Cucuk. Napa? Janahnya kada babaikan. Tuh malam tadi bamalam ka Sangayam tulak. Bataksi. Nah, rajin motor taksi nang ladu-ladu musik nang nyaring tuh. Cucuk. Abdullah rabah, Janahnya kada babaikan. Bamalam ka Sangayam. Parisa duit dapat di tas sabuah, sakalinya hibak lawan duit. Mak, tambus nang tujuh angka saku. Jangan mangatahui duit urang, jadi mana kanya dapat, untung inya hudah. Kada ja nang kupikirakan, busia lah Abdullah nini mati, siapa warisnya? Kababanyakan duit. Jangan mikirkan waris ja, kita nini pang warisnya hudah barataan. Cuma ja bila kipayah jangan 20, kita 200. Duit banyak nini. Datang nang tuha lu maanu ha 200. Ujar bila mati biar kada dapat lagi, manu badahulu dah. Datang nang tuha jua manjual 400, ulun anak ja badua. Balum urangnya mati, dia dibagi duit urang. Gasan kipayah ja. Diangkat Abdullah ka rumah. Malam jam 11 Abdullah baucap, tanaga tatap tanpa berdaya, cuma mulutnya yang bicara. Janah, teganya kau sakiti aku. Begitu manisnya ucapanmu terhadap diriku. Begitu lembutnya kata-katamu. Namun sejak kutelan jadi racun untuk hidupku. Janah, sengajakah kau lukai hatiku? Mudahnya kau menari di atas luka hatiku, Janah. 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 Napa kada nang nunggu ini gigir bukahan urang gila, jurang. Kainan di rumah tajunan jua. Ada buat tajak bukah. Jurang napa buat tajak, pendengarku ja gotong royong. Ada buat imbir turun. Napa jurang imbir, pendengarku ja kebakaran. Ada buat cangkul datang. Eh, sana jurang cangkul ja bajual, sia nukar. Kesempatan urang banyak. Abdullahnya kada bagarak, cuma suara berteriak. Ranai pulang. Barukuan pulang nang nunggui. Jam 1 Abdullah baucap pulang. Janah, kau wanita pendusta. Tubuhmu tidak lebih jiwa ragamu seekor serigala yang berbulu domba. Kau pendusta. Kau pendusta. Pendusta. Sambil barokok ja bakuriak. Tumbar pulang bukahan. Nang tadudi turun pas sandal pagat lagi. Ingatakan ja isuk katamu aku tampar buhan diakon ini. Nang baiknya buai urang bukah badahulu udah. Sepertiga malam, tengah 5 dalam sejarah, Abdullah memberikan kesan terakhir. Wahai keluargaku, seandainya ku mati di saat ini, jadikanlah contoh bagi masyarakat. Orang yang susah telah mencintai seseorang, beginilah jadinya. Dan bila sudah ku mati, catatlah satu sejarah di atas batu nisanku. Tuliskanlah dengan kata, hancurnya cintaku dibuai harta. Itulah cerita dalam kisah yang terangkat judul Hancurnya Cinta Abdullah Terbuai Harta oleh Janah. Maka terjadilah satu kematian dalam hidupnya, menjadikan pertemuan kisah sampailah kepada judul Maka Berakhirlah Pertemuan Kita. Kita tutup dengan ucapan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah keselamatan kami dunia dan akhirat, jauhkanlah kami dari azab-azab neraka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.